Yan, good morning dul. Harvest na pata dul oh. Mga loads, pero nakauna gid ang mga alaga natin oh. Naka-harvest na sila una. Oh, naka-almusal na yata. Yan. Okay. Medyo libre na naman yung gulay natin. Almusal, tanghalian. Diba? Yan oh, pungpong lang sila oh. Night, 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 night. So baby tonight, we can't love again. So baby tonight. Sata. Okay. Oops. Kau. Amin na oh. Sunod na araw. Hindi na yan oh. Nasaan mo itong ganina? Sorry. B. Pasakpan siya. Nakagid siya. Dala po nga ngo. Okay na. Daghan po. Kuha sa ta.